Peb tuaj txog lawm na, tuaj txog no lawm ces tab tom pab Nkauj Yis thiab Kaj Siab thiab tij laug lawv tab tom kiam tua kom phob ces peb yuav mus thaij lawm xwb no na. Thaij txoj uas tsis muaj MV ua ntej tso na. Ob Kaj Siab, hnub no yuav saib yuav puas zoo nkauj? Zoo nkauj kawg puas yog? Nyob zoo na. Txhob saib saib puas zoo nkauj, puas tas thaij tsis kawg. Zoo nkauj kawg mas. Ua li ntawd, yog, pais koj li ib pliag tso, peb mus npaj ntoo li tso. Meb, koj tsis mus ces koj los tsheb kom tuaj. Vim zoo nkauj heev li na. Nej leej twg ho nyiam thaij nkauj no los kuj tuaj kom tij Teeb pab thaij na, tij Teeb kaw thiab miaj tib si na. Tij laug mas lawv hais tij, yus yog neeg kaw nkauj tshiab yus tsis paub no los tij yeej siab ntev na. Kho siab heev na. Thawj zaug hauv kuv lub neej xwb na uas kuv xav tias kuv los ua nkauj, tuaj thaij nkauj li no. Yav tas los tsis pom pom luag na, hnub no ces yog yus lawm ntag. Tej qhov chaw no zoo nkauj heev na, kuv mam maj mam pib koob rau nej saib tim no na. Tim ces yog tim uas lub hoo nkas loj loj, yog hoo nkas Suav na. Kho siab zim xwb cov phooj ywg, kho siab zim xwb. Hais nej ho caum caum txhawb txhawb peb mus thiab. Twb kom Nkauj Yis nqa qhav tau koob no, thiaj li tau thaij duab khub rau nej saib no tiam sis mas cas thiab tiag. Nkauj Yis tseem pleev tshuaj me ntsis, Nkauj Yis mam tuaj no na ces peb tuaj ua ntej ntawm no. Pom teb chaws no xwb, o, roob hav zoo nkauj tiag tiag sab tid na. Cov phooj ywg nej sawv daws npaj na, npaj hnub Kaj Siab xyoo ob txoj nkauj na. Tso kiag suab nkauj kho siab tiag tiag li os. Lub suab nkauj no mas kho siab yees phim tom cov no kawg nkaus, phim xab has thib kawg nkaus li. Nkauj Yis puas pom peb? Kuv hu Nkauj Yis nrov rau peb mloog. Yog, Nkauj Yis, tsis hnov las. Nkauj Yis, tsuag tsuag peb mus deb deb koj tsis pom peb qab. Peb pib no. Kho siab kawg. Txoj puag ta ntag tim. Kho siab kawg li na. siab tshaj plaws na cov phooj ywg na. Hnub ob txoj nkauj no ces kho siab tiag tiag li na. Tawm los yuav tsum zoo xwb txoj nkauj no na. Nej cov phooj ywg kav tsij pab txhawb nqa Noob Kaj Siab peb na. Li hais, qhov uas kho siab tshaj plaws ntawd yog tuaj txog ntawm thaj chaw ntawm no na. Tuaj txog thaj chaw no nws kho siab dhau lawm, zoo kho siab dhau ces cia li kho siab lawm. Nkauj Yis tuaj txog puag tom nej puas pom lawm. Nkauj Yis tseem pleev tshuaj, Nkauj Yis ua ib daim MV rau nej saib na. Tsuas mas qeeb luaj li. Kag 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 kag, hais Nkauj Yis lawv cov lus Hmoob Leeg. Kag kag mas. Hluas nkauj ncas no, tej hnav ces no wb thaij ne. Kuv me koj niam tus neeg zoo nkauj. Koj rov qab mus tod no. Kho siab tiag tiag me txoj nkauj no na. Kho siab tiag, tuaj txog thaj chaw no kaj siab hu kiag txoj nkauj no ces lub siab seev yees xwb. Qhov kho siab tshaj plaws yog phaj tim no. Zoo nkauj tej cov ntoo tim no yom. Pem ne, pem no kab pem no ne. Txoj kev koj pem, Nkauj Yis mus txhua zis no na. Nej cov phooj ywg saib sawv daws npaj na, hnub no tuaj thaij nkauj kom tiav ces tej zaum tag kis tej ntawd ces txiav, ces tag kis tsaus ntuj nag kis tej ntawd lawv tso rau nej mloog lawm ntag. Txoj no mas kuv hais tias txoj hnub ob niag tab tom thaij no mas kuv ntseeg tau hais tias muaj neeg nyiam xwb xwb, nej yuav tsum nyiam xwb no txoj no na. Txoj no muaj lub npe tias Nkauj Hmoob Meskas no yom, es tham me nyuam tub hluas. Ob niag thaij nram no na, kho siab tiag li os. Nyob no tos Nkauj Yis tso, thab Nkauj Yis rau nej saib tso, saib Nkauj Yis puas txawj chim tso. Hnub no nej saib no kuv xav tias kuv zoo nraug phij xaj li na, vim tias kuv txiav plaub hau los na yom, ces kuv zoo nraug phij xaj li lawm. Kuv yuav tuaj ua MV nrog Nkauj Yis ua Noob Kaj Siab txoj niam txais tog txiv txais nta na. Ok, ok. Ua cas nej thaij sai luaj ne? Txhua tsis tas zoo cas thiab yog. Tseem mus thaij deb deb nrad ces wb sib hlub pem no xwb. Ob hnub no tsis tau sib hlub. Txhais nrov. Twb tias nej cov qe taub koj txhob thuam peb qe. Me hnub no kuv phij xaj kuv zoo nraug tshaj, koj tshaj txhua thib, Nkauj Yis hais rau hauv TikTok tias kuv tsis phim Nkauj Yis tab sis mas kuv cov phooj ywg na, nej cov phooj ywg nyob hauv YouTube no nej tsum txhawb nqa kuv na, nej tsum hais tias kuv yeej Nkauj Yis na. Dag koj hais hauv koj hais tias kuv tsis phim koj no ces los txog no koj ua txuj tshaj plaws kom kuv cov phauj lawv tuaj koj tog na. Kuv zoo nraug tshaj daim no tsis phim koj tsis phim kuv kiag li sob. Mas koj niam hais kiag tias Laib kawg laib. Nkauj Yis thaij khib lawm thiab no ces kuv twb nqa qhav tau koob tuaj koj niam. Cas tsis nqa tuaj, wb nqa tuaj. Lub no txawb puas laib os? Laib kawg, tab sis cua txhob tuaj xwb ne. Cua tuaj mas poob thav xwb. tsau. Tos, ob nws puas tos. Ho Nkauj Yij Zeem los nyob qhov no. Ua me tim no a kaj zoo tiag yom. Peb thaij qhov no tag ces peb, me tij teeb tias yog seb wb aus tsev cas wb twb tsis khaws thaij dua ces peb thaij tsis zov tsev khaub hlab xwb thiab lauj. Yam, wb thawj zaug wb tuaj thaij nkauj wb ua MV xyov wb ua cas li. Koj tsis Tsis koj txhua quav los yog koj zaum li neeg txhua quav. Yog na, txhob lam tau lam txhua quav tej no ne. Qhov tod mas yog tib thaij thaum noob txoj nkauj txog nrab kiag na, ces noob mus mus kev li ntawd na. Cas noob hnav ib ce cas nej. Tsis yog hnav ib ce koj ncaws thaij yog tsis haib os koj niam. Yuav tsum ob ce vim tias tsis muaj MV. Tab sis txoj no kho siab tiag, txoj nkauj no ces. Ntuj, txhob vam noj mos ab. Peb cov no peb mos tshaj, peb cov no tsis muaj. 23 xyoo. Tej zaum qhov no no ces nws thaij no nws tseem muab txiav yom, ces ib pliag no ces mam li hloov kaj. Yog mas, li ntawd thiaj li os. Ho yog tsis ua ntawd mas tsis ok li koj niam. Mas yog yuav thaij qhov no hle ces no tag rov qab txog ntu no rov qab hnav ces no mas nws nyuaj dhau. Tij mas txiav tij lawv yuav thaij nkauj lawv paub kawg. Hais kom lawv pab caum peb thiab txhawb peb txoj nkauj. Nyob zoo dua rau ib lwm ntxiv rau cov niam tais niam phauj tsoom saib txhua tus. Hnub no ces li kuv tus hlub twb thaij ntawd no yom, wb lam thaij thaij khiv tso rau nej tsis tau los hais lus rau nej li. Kuv tus hlub hnub no ces wb ho coj noob Kaj Siab, peb tuaj thaij Kaj Siab ob txoj nkauj lawm na. Es nag hmo ntawd no ces mus kaw wb txoj no tab sis ho kaw tsis tag no yom, ces hnub no ces wb coj Kaj Siab tuaj kaw nws txoj. Nej cov uas ho saib thiab ho tau tau mloog na yom, sau sau ntawm tas li tias maj maj mloog no los kav tsij caum caum peb mus na, npaj siab. Peb twb yuav tso sai sai hnub no no thaij ces tej zaum tag kis neeg kis no yog tias laib no ces peb twb yuav npaj tso rau nej mloog lawm na. Es noob Kaj Siab nkawd ho mus thaij ib nyuag qho deb tsawv tod ces kuv tus hlub wb thiaj li tseem los npaj es yuav thaij ob peb daim clip rau hauv TikTok rau kuv no. Los nyob no thiab tshav ntuj kub kub ces wb los nkaum tsav ntawm no. Ces nej cov saib txhua tus no los Kuv twb them nyiaj kaw ob txoj, kaw me tib si. Them ces yus khoom twb yuav mus kaw lawm. Kuv tsom koj hnav koj ncaws rau peb saib yom. Kam kiag. Kav tsij hnav tso. Nkauj Yis hnav khaub ncaws kuv tuav koob rau Nkauj Yis. Nkauj Yis yuav thaij khiav tso TikTok, Nkauj Yis quas TikTok tshaj. Nkauj Yis muaj tshuaj rog ces Nkauj Yis yuav tau thaij khwv na, wb thiaj li laib nyiaj ua nkauj na. Ob peb hnub yog wb ua nkauj tau zoo, nej cov phauj nej leej twg ho nyiam no los ho pab txhawb nqa wb thiab os. Nkauj Yis kuj muaj ib tug phauj, phauj tsev kiag na, tus yawm txiv nyob rau sab Amelikas, me phauj nyob lub lav twg no? Nej cov phauj nyob sab tim ko nej ho leej twg ho nyiam Nkauj Yis no los kuj mus saib phauj tau na. Mam li, yog nej ho xav txhawb nqa wb no nej ho txhawb nqa wb. Wb tus phauj ces nyuam qhuav tuaj kiag, ntshe me phauj mus tau tsawg hli ne, nyuam qhuav tuaj xyoo no. Ob hlis ntau yom. Phauj lawv mus tsev, phauj mus kiag ces niam lawv mus tsev, kuv mus pem tsev xwb puas yog? Wb tus phauj ntawd ces nyuam qhuav tuaj, wb tus phauj tuaj thaum tuaj kiag tau plaub tsib hnub ces kwv Looj ob niag sib yuav xwb na. Puas yog ne me? Ces li hais ntawd, kuv zov ntsis kuv pob tw los av tag kuv niam thaij tau nkauj os. Yeej tsis thaij pob tw daj daj, txhob thaij pob tw yom. Li hais ntawd wb kuj muaj ib tug phauj nyob sab tim nej thiab na, tab sis nyuam qhuav tuaj ua neej xwb ces nim no ua cas tsis tau paub tsis li nej cov phauj nyob sab tim koj los nej ho mus saib nws thiab na, mus zeem nws. Ces twb zoo yam li yog Nkauj Yim wb os, es nej cov phauj cov sawv daws saib, nej leej twg ho nyiam wb no los nej ho txhawb nqa wb rau tom ntej li hais. Thaij nkauj ces kim kim kawg, yog nej leej twg ho nyiam wb ua nkauj no los wb ib tsam wb mus kaw tag kis no kis wb thaij wb li, nej leej twg ho nyiam no los nej ho pab txhawb nqa wb os, es wb thiaj li yuav mus tau na. Muaj ob peb leeg nej kuj sau ntawv tuaj tias ua nkauj kim kim li kom nrhiav tib neeg pab no yom, tab sis mas li hais ntshe cia ua ntu puas, yog tias wb suab zoo thiab nej ho nyiam wb cov nkauj no ces nej ho txhawb nqa wb pais thiab. Es nej cov phauj leej twg ho los rau sab tim no los kuj ho los saib wb, ho nej leej twg ho nyob sab tim koj no los kuj mus saib wb tus phauj nyuam qhuav tuaj ces lus Meskas los twb tsis tau paub li na, ces tsis paub mus qhov twg li. Tom qab Nkauj Yim no koj ncaws tag mas tso nej saib, tso nej saib me koj tib tuaj thiab. Nej saib na, pob tw loj tiag. Lam ze Nkauj Yim xwb nej txhob xav cas. Ua niam txiv nyob ua nkauj nraug nyob ces yuav tsum muaj qhov funny. Koj ua tsi tiag tom no mas? Saib Nkauj Yim puas zoo nkauj thiab. Puas tas hais tias tsis tshua phim kuv, tsam no Nkauj Yim no koj ncaws tag kuv tsis tshua phim suav a. Yog poj niam ces yus tuaj poj niam tod, txawm yus ho twb zoo nraug no los yus yuav tsum muab yus txo, yus qhuas poj niam, poj niam thiaj zoo siab. Poj niam no mas hais tsis dag na, nej cov poj niam mas nyiam kom yus qhuas nws, ces yus twb pom nws tsis zoo nkauj los yus qhuas tias koj niam koj zoo nkauj kawg li. Nkauj Yim hais ntawd sis mas kom cov phauj los sawv daws saib tuaj mas kuv zoo nraug tshaj ho. Xab phob hnub no xwb. Ub, ntsaum tom tom koj ne. Koj npaj laij os? Npaj laij ces koj thaij daim tim tom tsaj tsaj kuv tuav ob lub koob rau phauj lawv saib. Tab sis kuv tsis muaj ua kaj xum no yom. Koj nyob ntawm kuv tsom koj thiab rau lawv saib os. No, me kuv sawv los. Ces koj txhob rau khau siab, kuv qhia tau ntsis thaij tsis sib phim lawm. Nej saib, thaum Nkauj Yim hnav tuaj kiag Nkauj Yim, ua yus nyob sab, nyob qhov no thiaj pom tseeb. Saib na, zoo nkauj tas thiab tau kuv hais tias kuv xaiv los kuv tus hlub no. Tau tiav 19 xyoo. Koj xav li cas na? Ntev tsis tau hnia, tej thaum pheej puag pw tsis nco qab hnia li. Tsam ceg tsuam tau li xwb ces hnia ib pas tsis qab kawg. Li ntawd cov phauj saib sawv daws, tso li ntawd rau nej saib. Thaij nkauj lawm ces thaij kuv sab me sis thaij daim duab sib hnia yom. Kuv niag koj lawm. Puas tau ne ho? Koj thaij kuv, koj hnia kuv thaij puas? Wb lam sib hnia thaij duab xwb na, nej txhob xav li cas. Qab zib zog lawm ntag. Yus yeej sib sib hlub ces li hais tej thaum yeej hnia hnia kawg lawm, hnub no txiav txim siab hnia rau nej saib yom. Es kuv tuav koob rau Nkauj Yim, chim chim siab no ces kuv tuav koob rau Nkauj Yim tso na. Ib pliag kaj siab thaij tom tag peb ho mus thaij MV li cas toj no los kuv mam li tso tso rau nej saib os. Cua tuaj tiag tiag, xav kom nej los nrog wb nyob qhov no xwb thiaj li laj. Laib kawg. Ob niag nyob puag tod lawm na, puag tod nej yuav pom kuv mam xub nej saib. Tod lauj. Ob niag xeem Thaib nkauj puag tod. Ob tiag nej twb los. Li ntawd cov phauj cov saib sawv daws, tso tso li no rau nej saib os. Li cov no los mam li ho rov qab qhia rau nej na. Qhov chaw no ces yeej kaj siab tiag tiag li lawm na.